Horas, salam sejahtera, dihita salhutna damang dainang, na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus. Di bagasan partikenon, na nang tanganot tamaatan ni dibata, songon gabi sa jamita, dihita, di bagasan pertangyangan. Alania dorang so tatangin hata ni dibata, taparade maruhatta, jumulo mata pasada rohatta martangyang mahita. Hodo tutu ale Tuhan, hanguluan jala haluan nami. Di hokop jala di perbadihawe dohami gabi badia. Gub dosa dohami ni anale Tuhan. Alai di balga ni holong ni roham. Dito puso dohami. Di bagasan tikyon, na naing suruh muhay marhiti-hiti todi. Alai jumulo mahay marsyajar, siyan hatam. Asanggit hatamon, mangudiok kami mangulan lomo ni roham. Di bagasan Kristo Jesus, martangya kami todo pamo. Amen. Damang dainang, na hinalonga di bagasan Kristo Jesus, atani dibata nasa ortuhita di bagasan partikenon, ima di pertangyangan, dienek Mei sian epistel minggu tanggal 30 Mei tahun 2021 sian buku panurirang Yesaya bidonom ayat sada masoh mai sahat ayat walu songonom mahata ni Tuhan. Di tahun hamamate ni Raja Usia, hida Tuhan hudul di atas bangsa natibo. Jala namar mulia. Jala akarabu ni pakaianna mangguhi bagas jor. Jong-jong di atasna suruh-suruan serapib. Akan namar habong onombe. Dua makukupi buhi nasida. Dua makukupi pat nasida. Dua makabakon nasida. Jala marsijawam manasida songonon. Nabadia do Jehovah Jebaot. Gukhamulion na liat portibion. Jadi humutal maaka ujahan ni tiang sian suara na majo. Jalagok timus jurui. Dungi hudok ma. Marjia maaw. Nunga maguaw. Ajon maparbibir naramu doaw. Jala di tonga-tonga ni bangso parbibir naramun aw maringan. Anunga diida akka mataku Raja Jehovah Jebaot. Dungi habang masa dasit akka suruh-suruan serapi madapot tonaw. Jala di tangan sada batu arang negara. Na binuak na sian langgatan dohot gasip. Jadi di jama mapa mangaku jala di dok. Idama odo nama jama bibir ni pamangamu. Pabua daw ni usat utangmu. Jala naong hinukupan dosa. Dungi hubege maswara ni Tuhan ni madok. Isi do suruokku. Jala isi perdalanan nami. Jadi nikuma disod doau suruh maaw ido sahana. Huria na hinalonga di bagasan Kristus Yesus di dia pehita maringan. Somaldo tabegi hata batak na madokon jojo sialusan jalagokon siadopa. Namarlapatan mai somalna molo adong nama johita somal nuta alusi. Jala molo adong na manggokok kita somal nuta adopi. Nampe gudang molo dung di jojol mahita. Jala nang disuruh dung di jow adong dua alasan. Na perjolo mangoloi na paduahon menolak.
di bagasan turpu jamita nasa tuhita dia pala partikyanon songo dia sada pamerengan manang pangukapon na pinaradi ni dibata tunaposona si Jesaya. Alai dia na perjulu di jamita nasa tuhita dia pala partikyanon takas doidokon di tahun hamamate ni Raja Usia. Na marlapatan di ujung ningolu di si Usia. Raja Usia sahala raja siat Israel Selatan. Na di bagasan parngolon na mangoloi di bata. Alai di ujung ningoluna dangbo ibana pabadia ho dirina songon na sinuru ni di bata. Pola di paloas di bata ibana hona sahit puro jalalaos sahit nomma nama bani bana satu namate. Nampas asitong na parsahitun na roto pamatang ni si Usia. Saluhu nai ala ni hatak kangon jala na sosetia ibana maradopon di bata. Mate masih Usia parngoluon di bangso ni di bata pe lam adul masen saluh na lomonirohan di bata talumobi ditiki sahala raja Ahas gabisada raja di bangso Israel Utara. Saluh nai budui mata jaha di buku dua raja-raja bidu 10:1 ayat 10. Damang dahinang nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Marhite-hite turpu jamita nasa tuhita dia pala partikyanon takasdo di taryason songo dia memang parngoluo di si Jesaya na mangolu di tonga-tonga ni bangso ni debata na suna mangoloi debata. Jalapola do di dokko di gobarhon bangso parbibir naramu lapatan na sada bangso na suna mangoloi debata sada bangso na mangulaon akan natakang dedopan ni debata. Disaluhuk na akka namasai disaluhuk na parngoluo ni bangso ni debata na adul siya na dopan ni debata disima debata maju na posona si Jesaya. Hurian na inolongan di bagasan Yesus Kristus. Di ayat na perjulu satu ayat na pa opaton takas do disan di gobar songo di habadiaw ni dibata. Songo dia suruh-suruhan serapim na mangedeon akka ulupuluk tu dibata ima tu dibata na marmulia. Jala suruh-suruhan serapim adong di gobarhon onom ima abuluna manang marhabong onom. Na dua mangkupi boy nasida na dua mangkupi pakna. Jala na dua nai habang nanay makubasi manang mangulan selalu akal mo ni rohani di bata. Sa sitong na dang adong boy jolma na mardosa na boy mamereng di bata. Alay si Jesaya di bagasan haramunan ni dirina di patuduhon debatado dirina tiba. Jala pola do dia jonjok kon si Jesaya marjiama ibana. Hurian na nolonga di bagasan Yesus Kristus. Takas do ditadda si Jesaya hadirionna. Sada jolma pardosa. Sada jolma parbibir naramun. Sada jolma na mangolu di tonga-tonga ni bangso akan natakang. Disiala panadaw diri na adong di panurirang Jesaya di bagasan akaharamonon na.
Roma sada suru-suruan serapin. Payason ibana marhite-hite na mabuan gara. Lapatan na sama dia. Haramunon ni parngoluo di si Jesaya. Di payas debata mai marhite-hite holong ni rohana. Huria nenolonga di bagasan Kristus Yesus. Di bagasan ayat papituhon takas ma didokon si Jesaya satu ayat pawaluhon. Jadi di jama ma pamangaku jala didok ma ida ma odo nama jama bibir ni pamangamu pabua nau niusat utamu jala nau hinukupan dosa. Sada barita las ni rohabulo di pasat tu si Jesaya. Barita las ni rohabulun na nang hinukupan sa luhut na dosana jala nang niusat sa luhut na ima utang ni hadusan na. Nunga dipahiyas di batabe si Jesaya marhite-hite holong ni rohana jala marpanukum ma debata di bagasan pamerengon ni si Jesaya. Disuku debata ma dia dapat waluhan. Dungi hubegi masuara ni Tuhan ni namandok. Isi dosuroku. Jela isi pardalarami. Jadi niku ma disod doau suruh maau. Dung dipayas debata si Jesaya. Disuku debata ma. Isi dunay ng suron. Nanay surona tu dia. Nanay surona tu tonga-tonga ni bangso akapar bibir na ramo. Nanay surona tu tonga-tonga ni akapar dosa. Aha alasan nanay manuro. Asa marhite-hite panuruon i saluhut na akahatan ni debata boy diulahon na disinuruna. Las di bagasan tiki ima didok si Jesaya. Diso doau suruh maau. Dung ditanda si Jesaya dirina naung dipayas debata. Gaberadima ibana. Mangulahon sa lupa kubasyon. O Bartolomo ni roha ni debata. Hurian na nalonga di bagasan Yesus Kristus. Anggota payat ius saluhuk na pasuruan ni debata tu piga-piga na posona. Di padan na robi do padan na baru. Takas do meragam cara ni debata maju jela masurwa kana posona. Isarana si Daud ditikin na pinilit ni debata iban adong do seleksi na begitu luar biasa di tonga-tonga ni keluarga na. Ditiki si Musa disuruh debata na paluab bangsona. Takas do dipakai debata sa datad da bolon. Asa olo si Musa mangulaon sa luhut. Ditiki debata masuru si Judas. Pola do julu dipaloas debata sada dek na bulog mamolga ibana. Asa diboto ibana sa luhut na dalan ni debata. Alay anggo di bagasan turpu jamita na sa tuita dia pala partikyan. Dang debata langsung majuhon. Alay debata hulang manukut. Di bagasan haredion ni roha. Di bagasan ima holong ni roha ni libata. Di dokter si Jesaya ma disodoain suruh maaf. Hurian na nalonga di bagasan Yesus Kristus. Gak bisa ada suku-suku na balga na satu hita dia pala partikyan. Sa di hari do debata masuruh kita. So dia do debata masuruh kita. Gudang madok dang disuruh debata au dang pandita au. Dang disuruh debata au dang adong suara ni debata hubike. Dang disuruh debata au. Gabi dang adong ulau na kena dinggan. Alay marhite-hite hatta ni debata na sa tuita dia pala partikyanon na parjulo na nang botota. Di bagasan Yesus Kristus saluhut na jalma na berdosa di patbadiay asa gabi badia.
Ditikin na roh Jesus Kristus tu portibio tubuh. Magodang mate. Mangulak mangulu jalan naik tu surga. Saluhu naik patari dahon. Holong niruhan di debata namanya sadusata di bagasan Yesus Kristus. Di padbadiai debata dohita. Dan marhite-hite garape. Ale marhite-hite holong niruhan di bagasan Yesus Kristus. Nunga badia behita senakahadosota. Dan ramu behita. Jalanunga digarar debata be. Utang di dosata. Alini damang dainang. Adorang so nakto Tuhan Yesus tu banua gijang. Di dokon ibana do tuaka sisiana. Lao mahamuna tulua portibior baritaw kamu nama. Saluhna harajau ni dibata. Boto hamuna madong anakku do hamuna. Satu hasusuda di buhan mo. Napadua akon. Marhite-hite jamitaw na nang didokot hita damang dainang. Di bagasan Yesus Kristus nunga disuruh hita. Ganup julma na porsia di portibion. Disuruh Yesus Kristus do nang marbarita na uli. Disuruh Yesus Kristus do gabesira do palito. Menjadi garam dan terang dunia. Pasuruh ni Yesus. Tuhita marasin tu pasuruan. Ni debata tu si Yesaya. Si Yesaya disuruh pasahatan akahatan ni debata tu sada bangso. Bangsa ni debata bangsa Israel. Alay hita dambe. Disuruh Yesus Kristus hita. Mabaritahon holong nirohan ni debata. Mabaritahon ima barita las nirohan na pinaradi ni Yesus Kristus. Marhite-hite hamamatena. Dan secara langsung be ima Yesus songo panuruna tu si Yesaya. Alay marhite-hite ng porsia kita. Nasa jolma na porsia. Disuruh gabe parbarita na uli. Marhite-hite parngulon na si gado pare. Jadi jangan pernah ada lagi berkata. Kapan aku disuruh oleh Tuhan? Ketika engkau menerima Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Maka engkau harus mengerjakan keselamatanmu. Maka kerjakan keselamatan itu. Jangan lagi engkau beralasan. Tunggu Tuhan banyak keluarga yang harus kuurus. Gudang do pihak kaulauku. Gabidang olo hamuna mangulan akan dadinggan lebar tulomo ni rohani di bata. Ingot tamu nama. Ta ingot madamang dainang. Molo di dokon ni ma di bata tu si Yesaya isi do suruhku. Dokon ni mana di sodda suruh. Hitape. Nasa jolma na porsia. Ikon gomos di potta dohonotta di bagasan ha porsiao. Di sodda Tuhan. Suruh maaw. Jelanunga disuruh Yesus Kristus behita. Neng marbaritahon na uli. Ulahok kamu na may di bagasan parmulang muna. Unang do ulahok kamu na. Akahagyo ni akapardagingon. Alay ulahok kamu na ma. Akaulahon partodion. Songo pasuru ni Yesus Kristus di bagasan parmulang. Naparpudi sahali damang dainang nanolonga di bagasan Yesus Kristus. Adong ma sahalak na poso. Di tonga-tonga ni bagasan parngulon na. Takas do ditadda ibana. Sada julma na sito. Sada julma na burju jala sada julma na bonar. Di sada tiki adong ma pangwaso. Porsia matu ibana di bagasan haburjuan. Idok ma tunaposo. Anaha borhak maho tu harajao na asikan. Harajao diingana di naposoon. Dohot na asingan marhalo. Damar pakulingan. Jala disuruh ibana pasahaton akay nadinggan tu na asikan. Ale amay dokon na poso di bagasan nguluna. Mululawan nung atusan. Pamation na maaw alisuguro hadida sida tuhaw. Ninaruhana. Diulo ibana do na masuru ibana. Alidang diulo imana suruani. Ama na terjadi. Dan sahat baritay tuluat nasina. Damang dainang nanolonga di bagasan Yesus Kristus. Jok do hita
songoni di bagasan parta. Nunga ditubuh Yesus Kristus ita. Jalan yang disuruh mah ita jujur da tadokon. Oh lo Tuhan ujaluruh gabi Tuhan jala si pangol. Alai dang ta ulahon ulota. Ulaw marbarita na uli. Tuak kaduhatta. Ingot tamu na mamanginang. Nasa julma na porsyento bagasan Yesus Kristus. Ikon ulaw non na do. Songon no monirohan ni dibata. Marbaritahon barita na uli. Dok kamu nama di bagasan partikino. Disodwa Tuhan. Suruh maaw. Amen. Martanya kita. Mula ate madiho ale Tuhan disudi dengan dibasam. Nang pinasaha mo di bagasan panulon nami. Nunga taruli hay marhiti-hiti hatam dia pala partikul ajari mahani. Asa mangulaw sa lupa suruh mo di bagasan panulon nami. Asa tarsar baritam baritalas ni roha tu sudi kumaliang. Mulyate Tuhan. Dungani hami mangulaw sa lunay. Di bagasan Kristo Jesus. Martaya kami ito mo. Amen. Shalom. Tuhan mamasumasuhita.